bravo. Samo polako. Polako. Akcija. Uzmi ga u polugar. Da, bravo. Ajmo underhook desno. Tako, underhook. Idemo sad, daleko, lijeva ruka, daleko preko lijeva. Ništa to ne, možete s polugarom gledati. Ajde, vrati lugar, bravo. Gurnim u koljeno i vrati lugar. Tako. Eto, bravo. I koljeno. Bravo. Ne. Bravo, tiramo. Diskvalifikacija, kako potresam. Da, brate, još jedno, moraš još. Šta, još jedno? Dobro, još jedno. Znaš što da stopiramo ovo? Samo tu gdje se